Afi eya ni eba nina, afi agbɛnɛ wɔyɛ wala mli. Ni wɔnibii kɛ ɔshwe, nibii fɛɛ ni wɔtsɔ fɛɛ bashwie wɔhiɛ. Ojɛ fɛɛ ko. Oo, atsɛɔ mi Nii Kwei-Ashi. Minitsumɔ ni mitsuɔ yɛ maŋ nɛɛ mli lɛ, mi ji mɔ ni kwɛɔ La Nkwantanang Divisional Council office lɛ. Wɔnyɛɔ wɔkɛɛ akɛ mi ji CEO yɛ office lɛ. Hiɛ, wɔle akɛ eyɛ election year mli, hewɔ oti ni ka wɔhiɛ akɛ wɔbua wɔnaa kɛha ekomefeemɔ, kɛha toiŋjɔlɛ lɛ hu towards peaceful election. Kɛ okwɛ wɔbanner nɔ kɛ wɔwiemɔi ni wɔkɛnyiɛ kɛha mɛi lɛ hu, kɛ ni wɔba wiemɔi fɛɛ ni awie, wɔshishijee kɛ wɔnaagbee mli lɛ, etsɔɔ akɛ election year, hewɔ wɔbii kɛ wɔnyɛmimɛi fɛɛ esa ni amɛkwɛ amɛhe nɔ jogbaŋŋ, ni amɛkaŋmɛɛ amɛhe ni politician ko kɛ amɛ afee nɔ ni esaaa kɛ nɔ ni ejaaa. Awo ŋaa akɛ kɛ mɔ oyaku nɛkɛ wiemɔ nɛɛ nɔ ni ohe yaba sane lɛ, lɛ police kɛ bo baaye, kɛkɛ wɔmiitao toiŋjɔlɛ yɛ maŋ nɛɛ mli. Eklɛŋklɛŋ makɛɛ akɛ, kɛ okwɛ wɔnyiɛmɔ ni wɔnyiɛ, close to about 3 to 4 miles. Wɔkɛ policefoi tee, ŋaa ni wɔwo amɛ, wiemɔ ni wɔwie kɛtsɔɔ amɛ dani atee lɛ, policefoi, wɔnaaa naagba ko kwraa kɛ policefoi lɛ. Wɔmakɛɛ akɛ, on the whole lɛ, wɔyɛ maŋ ni amɛboɔ maŋ toi. Shi nɔ ni pɛ ni wɔkɛɛ ji akɛ maŋ fɛɛ maŋ, aloo weku fɛɛ weku lɛ, mɛi sa yɛ mli lɛ, wɔkɛɛ ni wɔtswa adafi lɛ akɛ ofiaa mɔ ekwɛ ehe nɔ jogbaŋŋ. Shi kɛ mɔ oyaba sane lɛ, tamɔ bɔ ni miwie kɛtsɔ hiɛ lɛ, belɛ esa ni ole akɛ policefoi lɛ hu, amɛ amɛnitsumɔ ji, mɔ ni agbo toi lɛ, amɛ amɛtsu amɛnitsumɔ. Wɔbii fɛɛ, wɔbii, wɔnabii, kɛ wɔshaimɛi, kɛ wɔshaimɛi fɛɛ akɛ, afi eshɛ, eji naabuamɔ, eji shwɛmɔ nii, eji ekomefeemɔ nii, wɔ nakai ekomefeemɔ, ehi wɔtsui amli kɛ wɔyitsei amli, ni wɔkɛnyiɛ, ni wɔkɛtsu wɔnitsumɔi fɛɛ. Mɔ ko akaŋmɛɛ egbɛ. Ekolɛ ebaanyɛ eba akɛ okɛ mɔ ko yɛ naagba, aloo hintihinti yɛ okɛ mɔ ko toi mli, mɔ ko teŋ. Shi wɔna akɛ afi eshɛ, eji naabuamɔ, eji ekomefeemɔ, eji niyeli yɛ tsɛnsi kome mli. Ona, ni wɔba omanye kpakpa akɛ ebashranki wɔ. Ofiaa mɔ kɛ mɔ ko etɔ̃ nɔ, wɔkɛ ekɛ fɛɛ afɔ̃ sɛɛ, tsi fɛɛ kɛ asɛɛ, ni wɔŋmɛɛ wɔhe, ni ekomefeemɔ ni sa, ni esa akɛ eba wɔmaŋ, bɔ ni afee ni wɔmaŋ aya nɔ, ni wɔ La Nkwantanang maŋ ewo emama kpakpa ni ebu lɛ, koni no ji nɔ ni efee wɔhiɛnɔkwɛmɔ nii. La Nkwantanang eji akrowa, wɔyɛ akrowai tamɔ eight ni yɔɔ La Traditional Council lɛ shishi. Eko ji La Nkwantanang, eko ji Adentan, eko ji Agbogba, eko ji Oyarifa, eko ji Fafraha. Akrowai nɛɛ fɛɛ yɛ La Traditional Council shishi. Wɔ nakai nɔŋŋ La Nkwantanang lɛ hu yɛ La Traditional Council shishi. Shi akrowai fɛɛ yɛ wekui ni kwɛɔ amɛnɔ. Hewɔ kɛ otee Fafraha, Oyarifa kɛ Adentan, eji Agbawe weku ni yɔɔ La amɛkwɛɔ nɔ. Wɔ hu biɛ nɛɛ ni ji Klana weku ji mɔ ni kwɛɔ La Nkwantanang shikpɔŋ nɔ. Shi kɛ oba biɛ nɛɛ, wɔ biɛ nɛɛ eyɛ srɔto ko fioo. Because kɛ oba, kɛ otee La, wekui lɛ fɛɛ ni yɔɔ La, eko fɛɛ eko yɛ La Nkwantanang. Hewɔ kɛ okwɛ onukpai welemɔ yɛ maŋ nɛɛ mli lɛ, jarasɛɛ biɛ ha otsiami. Ni ŋoŋotswalɔi, kɛ obote Abetsɛ We lɛ, amɛ hu amɛha ŋoŋotswalɔi. Ni kɛ ato otsiami sɛɛkwɛlɔ lɛ hu lɛ, eya Abetsɛ We nɔŋŋ. Ni wɔyɛ Lante Djan We weku lɛ hu yɛ maŋ nɛɛ mli. Amɛ hu kɛ eba akɛ atoɔ asafoiatsɛmɛi, amɛji weku ni haa asafoiatsɛmɛi. Ni Klana biɛ haa maŋtsɛ. Hewɔ kɛ okwɛ, eji ekomefeemɔ. Wɔ fɛɛ kɛ wɔtee La wɔyaa shia mli ni wɔboteɔ. Shi kɛ wɔba biɛ, gbɔmɛi kome pɛ ji wɔ. Eya kɛ kɛ okwɛ our traditional authority kɛ how ni gbɛjianɔtoo kɛ gbɛnaa fɛɛ ato lɛ, weku lɛ fɛɛ ni yɔɔ La fɛɛ eko naa esɛi nɔ eta yɛ maŋ nɛɛ mli. Nkwantanang, La Nkwantanang program lɛ, eyɛ fɛo, fɛɛ akɛ afee yɛ he, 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 he. Ni beni amɛtee lɛ, naagba ko kwraa bɛ he. Shi miheɔ miyeɔ akɛ kɛyashi next year maŋ mli lɛ, lɛ hu ebaasa etsake. Mikɛ jɔɔmɔ baaha organizers lɛ, kɛ mɛi ni support amɛ fɛɛ, kɛ Metro TV bii hu ni ba support amɛ, kɛ jɔɔmɔ baajɔɔ amɛ, akɛ wɔmiida amɛ fɛɛ shi. Wɔ hu wɔjɛ hatso. Wɔbashwɛ kolomashi wɔha amɛ. Hewɔ akɛ, eŋɔɔ naa be ni program lɛ tee lɛ, naagba ko kwraa bɛ yɛ mli, kɛ mikwɛ naagba ko kwraa bɛ he. Nuumo agbo nɛɛ hiɛ, youth lɛ akɛ, wɔ fɛɛ wɔfee ekome, ekomefeemɔ no hewalɛ yɔɔ mli. Ni bei kɛ mɛnɛ fee nɛkɛ, mɛnɛ fee nɛkɛ, fɛɛ akɛ waa wɔ. Ni wɔkpa NDC, NPP, ni wɔ fɛɛ wɔfee ekome. Fɛɛ akɛ shi oshiki nɛɛ ni abaafɔ yɛ hemɔkɛyeli akɛ shi mɔ fɛɛ mɔ miitao peace. Akɛ naagba ko kwraa miiba yɛ hemɔkɛyeli. Akɛ youth lɛ, wɔ fɛɛ wɔna wɔhe wɔtsui. Ni oshiki nɛɛ ni abaafɔ nɛɛ, kɛ mɔ ko ha bo shika akɛ yaa ni oyafee nɛkɛ. Nakai mɔ ni ha bo shika akɛ yaa ni oya nɔ, nakai mɔ ekɛ ebii yɛ shia. Ani ojwɛŋ, wɔjwɛŋ wɔ, wɔkajwɛŋ ŋmɛnɛ. Ŋaa fioo ni mikɛbaaha youth lɛ nɛ, wɔjwɛŋ wɔ, wɔkajwɛŋ ŋmɛnɛ. Mijɛ Oyarifa. Ŋɔɔ naa waa akɛ wɔbashwɛ game yɛ biɛ nɛɛ. Game wɔshwɛ, game lɛ fee fɛo jogbaŋŋ. But nɔ fɛɛ nɔ feemɔ lɛ, mɔ kome ji mɔ ni naa win. Wɔbɔ wɔhe mɔdɛŋ akɛ wɔbaa win. Shi mistake fioo ni aba, ni amɛkɛgbe wɔ. Kɛ nɛfta yɛ, wɔkɛ amɛ tswa two games. Eko yafee draw. Enɛ lɛ, amɛ win wɔ. Wɔsɛɛ wɔkpa yi wɔfa yɛ. Kɛji wala afee wɔnɔ, ni esa atsɛ eko, wɔbamia wɔhe, kɛji wɔkɛ amɛ yakpe lɛ, ni wɔnyɛ wɔya amɛnɔ kunim. Wɔbaada mɔ ni fee nii nɛɛ shi, ni Naa Nyɔŋmɔ aha lɛ hewalɛ kɛ wala sɛɛ, ni enyɛ efee eko, ni wɔkɛ wɔsuɔmɔ abawo nii ni afeɔ yɛ nyam. Enɛ ji nɔ ni miyɔɔ ni makɛɛ. Dabi, wɔyɛ six, atswa Ashɔmaŋ. Ni atswa Botwe kɛ Adenta. Manyɛ bɛ two, ya six teams. Shi wɔji mɛi ni wɔtswa last game, wɔkɛ Baleshi. Oyarifa kɛ Baleshi. Ni Baleshi lɛ yatsɔ wɔnɔ. Shi wɔbaasaa wɔhe wɔto akɛ next time, wɔbaaya amɛnɔ kunim. Nyɛ nyɛyiwaladɔŋŋ. First of all, we thank everybody. I think last year, we played draw draw. So this time we prepare well because that the Oyarifa team is a tough team. So we prepare well to win them or to beat them this year. And both sides, we are strong team, they are strong team. So, what I say? That it happen. It happen. There's a lot of tension in the match. So at least that confusion will come. This year, last year, wɔkɛ amɛ tswa draw. Emli wa. Wɔkɛ amɛ tswa draw. Oh, this year, wɔ prepare jogbaŋŋ. Akɛ, be fɛɛ be nɔ, esa ni wɔfee mɛni, esa ni wɔ win amɛ. Wɔ work hard. Lɛɛlɛŋ, jeee small, Adenta jeee small team. Oyarifa jeee small team ni. Tough team ni. Wɔ prepare jogbaŋŋ. Koni wɔgbe amɛ. Ŋmɛ jɔɔmɔ wɔgbe amɛ. Come again, we beat them again. Beat them again. Yeah. We are going to win this cup. We are going to win three times. Three times to keep this cup. Yes. So this year, next year, the next 2 years. If they come two times finals, we beat them two times. We are ready for them. I represent Madina Zongo, and we came here to play the Homowo Festival Gala, and inshallah, we made it. We won by the grace of Allah with the strength that we use, that makes us win. Yeah, this is what makes us very confidential because we always used to play football on pitch, on the grass, and on, you know, erosion all. So you know how to use the pitches. All the pitches that you bring it, you know how to use it. So this is what motivates us and give us the more confidence that made us win this tournament. We used to play with them, so we know them very well and they know us. And always when we play with them, we win. So this is what makes us very confident that when we start to play with them, we know we are going to win them. So this is the confidence that makes us win, because we always win them. Our next plan is we will go home and train very hard for next tournament. Inshallah, when we see, then the next year, we will come here again and defend our trophy, and we take it back again.